Na Bula FM e Rakiraki e taleitaki. Qo ga e Labasa, Bula FM, naba dua ena sere. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere Suva. Au vakaitikotiko e Rakiraki, au draiva tiko ni sitima. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula. Bula vinaka Fiji, Bula FM, naba dua e Sigatoka. Bula vinaka e Nadroga, Bula FM, naba dua tiko ga. Bula! Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula, sa koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Eratou rairai ki na mataveilewai mai Nadi nikua e va na tagane ka ratou beitaki ena cala ni laba. Eratou beitaki tiko na ilala oqo ni ratou a vuna na nona mate Vasudevan Naidu, yabaki 49, mai na Waicoba e Nadi. Eratou a rairai ki matai turaga ni lewa Mosese ni valu nikua o Vinod Segran, Rakesh Kumar Mataiasi Ului kei Maikeli Loko. A mai mate tiko o Naidu ena vuku ni bibi ni mavoa mai covi koya ena valenibula mai Lautoka. Eratou sa tauri vakavesu tale tiko na ilala oqo ena vanua ni veivakadodonutaki vei ira na vakacalai vakalawa mai Natabua, me yacova na kena kacivi tale na nodratou kisi ena mataveilewai e cake mai Lautoka ena ikarua ni siga ni vula mai oqo. E rauta ni 30 na pasede ni marama era na mai tu ena isoqosoqo na People's Democratic Party ena kena vakayacori na veidigidigi ena vula Seviteba. Tukuna na peresitedi ni soqosoqo Adi Sivia Qoro ni ratou gadreva na nodra vakatevetaki ira tale ga na marama, dina ni mai dua toka na iwiliwili levu ni lewe ni soqosoqo era turaga. E kaya o Qoro ni dua na tikina eratou na tutaka na isoqosoqo, oya na kena sagai me valuti na nodra dau vakalolomataki na marama kei na gone. Era mai vakananuma tiko na vakabauta vaKarisito nikua na nona mai vakoti na kauveilatai na Gone Turaga o Jisu Karisito mai Kalivari, sivia ni 2000 na yabaki sa oti. Vakaraitaka o Father George Ting, na turaga bete liu ena parisi ni lotu Ekelesia mai Nadera, ni siga nikua e mai vakananumi kina na nona mai mate na Gone Turaga o Jisu meda vakabulai kina na lewe i vuravura. Era matanataka na itabagone na veika e mai yaco na siga oya, me vaka e toqai ena iVola Tabu. Ena qito, vakaraitaka na halfback ni matatimi ni Viti ena rakavi lewe vitu, Emosi Mulevoro, ni toka e dua na itavi levu me na qaravi ena kena sagai na qaqa ena iotioti ni rua na sotasota ni IRB World Sevens Series mai Sikoteladi kei Igiladi. Tukuna o Mulevoro ni rawa ni ratou nanamaka toka e dua na qito kaukauwa mai Glasgow e Sikoteladi. O Viti e tobu vata kei na matatimi ni Welesi, Argentina kei na matatimi ni Kenya, ka na vakayacori tiko na sotasota ni Glasgow Sevens mai na ikatolu kei na ikava ni siga ni vula mai oqo. Cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni vakacegu vinaka. Today FM is number one here in Sigatoka. We like Today FM in Labasa. It's rock! My favorite station in Nadi is Today FM. Listening to Today FM. Today FM rocks in Suva. Lautoka City love today's hit music. I love Today FM 'cause they play all my songs. We love Today FM at Vunivalu Labasa. Yeah, it rocks! I love Today FM 'cause it rocks. Today's hit music on Today FM.